Baspaǵım, yaǵnıy ósiwden artta qalıp ketti, qanday dárilerdi qollansam boladı deydi hám de sol baspaqlardıń as sińiw sistemasın jaqsılaw ushın qanday vitaminlerdi qollansam boladı dep, yaǵnıy soraw kelipti. Baspaqlardıń ósip rawajlanıwı ushın, as sińiw sistemasın jaqsılaw ushın, yaǵnıy quramında A vitamini, D vitamini hám de E vitamininen ibarat bolǵan kompleksli vitaminlerdi qollansańız boladı. Mısalı ushın, Trivitamix vitaminleri yamasa Triviton vitaminleri, Trivit vitaminleri boladı. Bul vitaminlerge qosımsha etip, yaǵnıy quramında B12 hám de butafosfannan ibarat bolǵan vitaminlerdi qollanasız. Mısalı ushın, Butafos vitamini yamasa Butasal 100 degen vitaminler boladı. Bul vitaminler, yaǵnıy baspaqlardıń ósip rawajlanıwına, as sińiw sistemasın jaqsılanıwına alıp keledi, doslar. Endi bul dárilerdi qollanatın gezlerinde ilajı barınsha sol instrukciyası menen tanısıp shıǵıp, yaǵnıy qollanbası menen tanısıp shıǵıp, sóytip turıp qollanǵanıńız maqsetke muwapıq bolıp esaplanadı. Video paydalı bolǵan bolsa, layk basıp, mal saqlaytuǵın tanıslarıńızǵa jiberip qoysańız boladı, doslar.